Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 24, a neu 35 pan 48 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu i a nungzuite in ah thawhkikna thu, Topa Jesu i thawhkikna thu a kikup laitakin ah Topa Jesu pen amaute laizangah hong ding hi ci hi. Tua panin ah note in nopsakna ngah ta un ci-in ah Topa Jesu in ah amaute hopih hi. Ahi zongin ah nungzuipite in ah tua pen a nuam mahmah ding, lungnop kilemna note tawh omkhawm ta hen a cih ciangin ah a nuam mahmah ding kimlai pen lau hi ci hi. Sikha sa hi ci hi. Tua ahih manin ah hih i et ciangin ah nungzuipite in zong Topa Jesu in ah thawhkik ding thu bangzah tan genkhol hi mah ta leh amaute in ah um zo taktak nai lo hi cih kithei a, Topa Jesu a muh ciangin ah a launa thu i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i ngaihsut ciangin ah khat veivei Pasian thupha i san hangin ah Pasian thupha ahih lam zong i tel loh hun tampi om a, tua khit ciangin ah eite in ah lawpna tawh i san ding kimlai zong i thupha ngahnate ah lungdam ding lam i theih loh hun zong tampi om ding hi cih pen tuni in ah hong phawksak hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tua a nungzuipite a tel loh pen heh lo zaw a, a tel theihtheih nadingin ah damtakin ah na zol hi. Tua ahih manin ah note in ah nek ding khat hong pia un, ka khutmate lawng un, ka khete lawng un ci-in ah amah hoihtakin a kilin. Tua panin amaute in ah ngasa pia in ah tua a nek khit ciangin ah um pan hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah kei pen Topa Jesu taktak ka hi hi, lau kei un, sikha in ah pumpi nei lo hi ci-in ah aman a pumpi mahmah tawh a omna, amaute lakah a nekpihnate a om, a tel ciangin ah nungzuite in ah um pan hi. Tua panin ah a uktak ciangin ah amaute in ah nuam mahmah a, tua a nuam mahmah khit ciangin ah bang ci hiam? Topa Jesu i na lamdang bawlnate ahi zongin, nidangah a zak thute, a muh thute, amah tawh kithuah lai hunah a thugen teng khempeuh pen amaute in a lungsim sungah kemcing ta hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang ci hiam? Hihte in ah amah a up lam a tel taktak ciangin ah, amah tungah upna muanna a neih taktak ciangin ah bang ci hiam? Note in ah tu-in ah na mit uh tawh a mute na hi uh hi. Tua ahih manin pai unla hih lungdamna thu midangte tungah na gen sawnsawn un ci-in ah gen hi. Kei ka gimthuak ding, ka sih ding le ka thawhkik ding pen kamsangte hun lai pek panin ah kong genkhol hi. Ahi zongin ah note in ah na um taktak zo kei uh hi. Ahi zongin ah tu-in ah um taktak ta na hih manun na muh thute uh, eyewitness ci-in ah, na muh thute uh midangte tungah va gen sawnsawn un ci-in ah Topa Jesu in ah tuate tungah, a nungzuite tungah gen sawnsawn ding tavuan pia hi. Tua ahih manin ah nungzuipite in ah tua Topa Jesu i tavuan piakna tawh kizui-in, tua Topa Jesu i phuatsa pawlpi panin ah hong kipanin ah hih lungdamna thu, a mit ah a mute i a genna thu hong kihilh sawnsawn ahih manin, tuni-in ah eite tungah hih lungdamna thu hong tung hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu eite in a um thei, a tel thei, a nuntakpih thei i hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite in zong khat veivei ngaihsut ciangin ah hih nungzuipite mah bang i upna a neu hun, i thanem hun om ding a, tua hun ciangin ah bang ci ding? Topa aw, ka lungsim hong honsak in, nong hehpihna hong telsak in ci-in ah, tua a tel ciangin ah nungzuipite in ah launa om nawn lo, Judah mite kihtakna om nawn lo, a up thute hangsan takin ah teci pangin a gen kawikawi ngam mah bangin ah, tuni-in ah eite in zong i up thute nuntakpih in, Topa Jesu i thawhkikna thu tel takin ah eite in mu thei. Hih vuavun sung pan kipanin ah en le hang, tua khit ciangin ah singlamteh lam zuihna, tua khit teh siangtho ni li ni Topa Jesu i sihna, ni nga ni vuavun sung pan en le hang, singlamteh lam zuihna, tua khit teh siangtho ni li ni Topa Jesu i a kimatnate, tua khit teh siangtho pumpi a bawlna, Sathau Siangtho bawlnate, ni nga ni ciangin ah a sihna, tua khit ciangin ah a thawhkikna, nipi ni-in ah a thawhkiknate, tuate pen tuni-in ah tua hun lai-a bang tektekin pawlpi in ah kum khat khit kum khat, kum simin ah hong bawl tohpihpih ahih manin ah, tuni-in ah eite in zong i mit tawh a mu i hi hi. Tua ahih manin hih i muh thute, i up thute nuntakpih in ah midangte tawh a gen sawnsawn dingin zong tuni Topa Jesu in eite khat ciat hong sawl hi. Tua ahih manin hih lungdamna thu, Topa Jesu i thawhkikna thu eite in i zak ciangin nuntakpih in ah tua i up thute, i nuntakpih thute mite tungah i hopsawn zawh nang hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.